Hi guys, welcome back to my Aulia official channel. Jadi di video kali ini seperti kalian lihat di samping aku udah ada mainan. Dan sebelum videonya mulai jangan lupa like and subscribe di bawah. Jadi di video kali ini aku mau unboxing atau nge-review mainan ini. Ini aku sih sebenarnya udah lama aku beli sama kakak kelas aku, tapi aku belum buka gitu loh, nggak tahu kenapa. Dan satu box ini harganya 1000 dan aku cuma buka dua ini karena boxnya itu udah butek gitu, gitu ya, jadi aku buka aja dan kotaknya aku buang atau box tadi. Langsung aja kita mulai, let's get started. Jadi untuk pertama aku mau review yang udah dibuka dulu. Sorry kalau suara aku kecil soalnya lagi batuk gitu. Pertama kita dapat anting-anting laki-laki gitu, nggak tahu ya ini kayak anting-anting untuk orang laki-laki gitu. Kayak gitu guys, kayak gitu kelihatan nggak sih? Tuh guys, sorry kalau nggak kelihatan. Jadi yang pertama kita dapat anting-anting laki-laki gitu, nggak tahu. Sorry ada backsound motor. Oke. Dan ini yang kedua, anting-anting yang warna hijau. Ini asli. Tapi aku nggak mau pakai soalnya ada anting-anting Marsha. Dia beliin sama umi aku hadiah ulang tahun yang ke-7 atau yang ke-8. Sekarang umur aku 9. Kayak gini gitu. Ini gitu anting-antingnya warna hijau gitu. Tadi tusuk, tapi aku nggak mau. Tuh, so cute warna hijau. Jadi yang kedua kita dapat anting-anting warna hijau. Aku tuh berharap dapat gelang emas gitu ya, soalnya temen aku tuh buka di sekolah dia dapat gelang emas dan aku berharap dapat itu, semoga aja ya. So untuk selanjutnya aku mau unboxing atau nge-review yang paling bawah. Ini dia tuh guys, kotaknya tuh kayak gini, ada gambar perhiasan ada kalung gitu isinya. Kita langsung aja buka dulu. Oke, ini aku juga belum tahu, tadi belum kelihatan tuh, kelihatan guys, kita dapat anting-anting tapi ini yang warna kuning and polos gitu. Nah ini warna hijau. Ada aku juga dapat yang kayak gini sama. Tuh guys, so cute. Iya, dapat juga. Oke, kita buka. Guys, so cute. Tapi yang ini tangkainya tuh lebih panjang gitu. Mbak ada apa? Cantik. Yang ketiga kita dapat anting-anting warna kuning. Next, yang paling bawah lagi. Sorry tadi kalau ada yang ngidupin, soalnya itu ngidupin ada aku yang ngidupin kamera. Sebelum kita buka aku mau nyoba kocok gitu, tadi yang pertama gitu belum kocok. Kayaknya ini bakal gelang deh guys, gelang emas tuh, nggak tahu juga, berharap aku dapat itu. So kita buka.
Sorry tadi agak ada kayak suara-suara gitu, itu ada orang gila gitu. Nih, coba lompat. Nih guys, Bang Mas. Padahal satu kotak tuh harganya 1.000. Wah, itu siul model aku. Yang keempat kita dapat gelang emas. Next, dari bawah. Ini kotaknya sama guys. Ini tadi ya. Terus kocok. Ini kayak nggak ada isi, tapi kalau di gini ada gitu. So kita buka. Guys, dapat bros yang matte emas. Aku belum punya loh guys, so cute. Yang kelima dapat bros warna emas, itu ada lagu. So next yang terakhir, kira-kira apa ya guys? Ini kotaknya udah lumayan bentuk juga. Dapat bros yang kayak ada tulisannya ini. So cute. Yang terakhir kita dapat bros kayak ada gambar-gambarnya gitu. Jadi itu dia yang aku dapat. Ini dia. Lumayan juga beli mainan kayak gini, kalian wajib banget beli di Alfamart terdekat. Aku sih pernah lihat tapi aku nggak mau beli sama kakak kelas aja deh. Kayak ini lumayan dapat itu, dapat gelang emas juga. Wajib banget yang mau beli. Oke guys, segitu dulu video dari aku. And jangan lupa like and juga subscribe di bawah. So bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.